Dameni debata na sumurung siyan sa luhu roha. Ima mangaramoti. Aka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta di minggu ta sadarion. Ima minggu na marguar rogate. Martangiang. Tangi honot tamahatan di debata nagabe barita nauli di hita. Di mana tersurat di Yakobus 5 ayat 10 rodi 10 alu. Yakobus 5 ayat 10 rodi 10 alu. Ta tangi homa hu jahahami songotomma hatana. Molo adong di tonga-tonga muna nama na porsuk martangiang may bana mula dong namarlas ni roha marid de may bana mula dong namarsahi di hamu di joma akasituan ni huriyay asa ditangyak ko ni bana di dapol may bana doh miyak marhite-hite goar ni Tuhani dungi panguluan ni tangiang hapor siyaw ni manamar sahiti. Jala paheheon ni Tuhani may bana. Sesama nang dosana molutong adong diulahon. Atong masih topota dosa mahamu dohot masih tangiangan. Asamalum hamu. Namar gogo situturo tangiang di partigor. Molo dihabur juhon. Jolmado si Elia sabakko dohot tita gugode bana martangiang unang joloroudan jaladang ro udani ditanui 3 tahun 6 bulan leleng na dungi diulahi martangiang jala dilehol langiti maudan dungi dipatubuhot tanui ma perbuena di sima sahakna horas marihita saluhna. Jadi memang songon guarni minggu tahun rogate martangiang nungga hal na biasa hal na somal molo say tabigi padohan doa adalah nafas kehidupan tangiang imahosa hanguluan. Jadi molo ibarat ni hita na manguluor rupani tumbuh hape perjalanan ningolutta. Ketika kita berdoa itulah menunjukkan bahwa kita masih hidup. Molo halak namar sahid manang nasahi renge petaho manang naso sadar petaho di ICU molo marhosa rupe bana baru marhosa rupe marhosa berarti mangulu dope sian hosaido tarboto tarida bahwa seseorang itu masih hidup ngolu ni halak na prosea siat tangiang ido tarida na mangulu do haporsion na manangdang alanido sadidok doa adalah nafas kehidupan molopala do rupani sehat kita secara fisik itu emang guna martangia do mulu ni mulu ni tado ngado si mati secara rohani di hadapan Tuhan fisik taido na mangulu manggulmit alengko haforsyatay didok may nunga mati oddo sada sunggul-sunggul di paingot si Yakobus tuak kahalak Kristen nadong hati-hai di masa-masa di abad-abad pertamai dohonon jangan berhenti berdoa martangiang mahamu ala masa-masa sulit diperhadapkan tuak kasih Tuhani
Molo tadok rupani secara khusus di masa-masa kekaisaran Kaisar Nero, borak do parniahapan yak kahalak Kristen si huto Kristus. Pola do alani kekejaman ni Kaisar Neron, dakuboto rupani kita menyikapi. Alenda gudangat do guarni pananggani hitaon si Nero ibain. Nero ninna rupani. Itu adalah gambaran pelampiasan natakanga si Neron. Sangat menyiksa. Alani digobar humay. Marhite nama guarni pananggana si Nero. Jadi sadar manang daung kita melarang guarni panangga si Nero itu adalah membuktikan masih teringat, terbayang, terukir. Ada seorang kaisar yang begitu kejam, sadis. Nama guar si Nero. Lasta terjemahkan mai tabaturus tu guarni panangga. Di masa-masa suliti marupani di paingot si Jakobus akahlak Kristen. Asa totong manian martangiang. Songonido nang tu partikyata si saunarion. Sunggul-sunggul na parjolo tu hita dang malua hita siya nakahamaulon. Maka masalah ragam tantangan. Alay di tonga-tonga ni tantangan ima disungguli hita rogate martangiang. So tungarong rupani hita nagabe frustrasi ay martine na martangiangon. So adong lapatan na. Ngawubering ni. Ay huida Rusiano. So martangiangi. Ulo-ulo ni. Tapi jago di mana sena? Anak na sudi jago-jago. Ya ibe mulai dak dana ni suruh do dak dana martangiang. So na sorong do tad dana. Adok tarida. Bisa saja kita mengatakan demikian. Alai singotota pas do songon na di do ni punganina Maranata dohot agape nak kaning. Yesus do dalani. Sekalipun kita tidak merasakan atau belum merasakan, alai ketika kita berdoa itu menunjukkan bahwa kita percaya Yesus do dalani. Alani unang ganggu ho inna akka amanak kaning. Unang ganggu ho. Molo naing sonang doho. Kalau masa sekarang ini dak sonang dope. Ale molo naing sonak ko. Unang ganggu roham. Martangiakko ninna. Ima sada na dipengot tuhita marhite turpuk taon. Bodo dong keragu-raguan. Mula adong situasi yang sangat pelik membuat kita menjadi putus asa dan frustrasi. Misalnya, alai hatan itu hatama menungguli hita. Asunang adong kegangguan, keragu-raguan. Molo sosaha pe natatangyak ko ni tengok ma, itu pasti lebih baik. Sotuk tayo itong molo sosahat natapangidui, gabi tayo itong madak parduli Tuhani. Gebeta itong matuhan itu tidak mendengarkan kita, dak songoni. Tapi kita harus yakin, Daudo dumingkas sakat ni Tuhani. Molo songon naso taralus penata pangidoi. Tapi Tuhan jauh lebih baik, lebih mengerti, lebih mengetahui. Dia donau denggat tuhita. Sederhana maju tarukon. Molo martangiak kita laumangan. Buru tabayak ko molo yuloy Tuhani na tapangidui. Tuhan pasu-pasu masih panganon mana begugo nita marupani. Molo mangat dohita tuluhali sadari. Tabba magugutta. Terus memartangiak kita. Tabba magugutta. Lau minu pegalasi ngaulo pecah. Ala ni gugutta. So tahilala be. Tayetong langit. Hapi ala mergeda-geda terus gugutta. Lalu putar. Ala songoni terus. Pasu-pasu matuhasi panganon manupak daging. Molo pala tuluhali hita sadari mangan.
tangyang ta manupak tu daging nit tarupani tabama daging ta 1,5 kilo sa limangan sada 1,5 kilo ma sadari 45 kilo masa bulan 450 kilo masa tahun 4.500 masa 10 tahun atarubal ga mabarat tayo siya garijawn ay dutang yang ta tapi Tuhan jauh lebih mengerti apa yang kita ungkapkan dari hati kita tohoro saluhna natapangidui alay tumakkas do ahado nalaw si patupaw ni Tuhan itu hita ido sa didok nakaning unang gangguho tuhatay do dalata na mga tusi dia nalaw si ulauta na padua homa na dipengot marhiti turpuk taon molorong na marsahit di joma si tuan ni huriyay molorong na marsahit di joma perhalado dang madok sahat tulus-tulus aka tangyang ni parhalado molo tangyang ni ruas do horas maraksahati tangga bisungoni alay molo didok molo anong namarsahi di joma si tuan di huriyay ada kepercayaan ada kebersamaan ada kesatuan molo sonari didok tahun kesehatian ima tarida jadi molo jujur hita gudang do terjadi akan miskomunikasi di hita ruas do perhalado gudang do hita rupani dak pololo pabuahon namar sahid do hita tapi ketika marsahid tidak dak sah tu perhalado ay super duli perhalado itu hami song lima misalnya ka komunikasi na sudinggan hape hatan di tuhata mola dong namar sahid di juma itu artinya mari kita pupuk hubungan baik kerjasama nasaroha do hita nasa pakilalad do hita unak pola dong keragu-raguan alay tutu wido do jaga hita molo pede dison mola dong namar sahid di juma situ ni huriyay unang laos dong namar sahid laos di juma situay adong do songoni dak dan sekolah minggu la memang tu jabuni pardita pagi-pagi tutu imana jabuni pardita Pak pendeta ina bahira pardita ibering dak danak ada apa Pak pendeta tolonglah datang ke rumah ada yang sakit dina bah itu semangat do pardita hubasi tumpe pagi-pagi dope terborhat dari mana beta inna bayi budak dan himar motor beta inna besar mejabu bapak sakit tidak mama sakit tidak wah berarti ke bang dedon darhana abang-abang sakit tidak jadi siapa yang sakit ibu mbatu puri ibatu rumah kotak-kotaki pananggana marsahid itu sakit indah baroma paditai hei anjing kalau mau hidup hiduplah kalau mau mati matilah amin indah mani turlai bana seminggu na Roma dan nahi ay gabi sehat do pananggani lasrohana itu tu imane jabu ibu ko paditai muse ale bereng masong naso semangat Pak pendeta sakit ya ini iya saya sakit mau saya duakan ini ayo duakanlah Pak pendeta kalau mau sembuh sembuhlah kalau mau mati matilah ini baunang alairu mola dong namar sahid di juma sotong gabi sudi namar sahid do manuk do dia juhumu keperhalado dan gabi songoni alena kaning kebersamaan itu asara makilala di tonga-tonga ni perdelan ni ngolu ni ruas do perhalado ido nalau do
Eko perhalado martangiang, eko padita martangiang, dah. Alai kebersamaan itu naneng dipatari dahon. Jala na mangikut na yung tabereng marhite trupuk taon didok nakaning dison. Si Elia jolmado si Elia sabakko dohotita gugode bena martangiang. Si Elia sabakko dohotita gugode bena martangiang. Lapatan na nakaning danga dong ya na sikola minggu pe ya praremaja pe ya remaja pe ya naposo pe ya ama ina lansia perhalado termasuk perdita. Dan adong kelebihan ni di Tangiang. Karena yang memberikan jawaban adalah Tuhan. Jadi dan kami fokus kita sianu mate martangiang asasaha tangiang tak dak songoni. Anak kecil pun berdoa. Dus dui dia dopan ni dia bata. Doa ke perhalado. Ido sadidok si Elia sabakko dohotita. Artinya enggak ada kelebihannya. Alai margogo dari mana? Martangiang. Ido sadidok bolo di bahasa Indonesia dua orang benar. Dua orang benar akan terjadi. Kesungguhan naido. Persitutuan naido. Nang dipatari dahon di turpuk tahun. Marhite figur si Elia. Bukan jabatannya. Alai perrohauna. Kalau nido bolo sian awal rupani bolo hita manang hami majon nidok. Na mengajar sekolah minggu. Selalu do mengajarak kaya nakon asa marsitutu sedia materi dan marsitutu lipat tanganmu duduk dan tutup matamu lapatan di persitutu jadi mulai sedana nggak diajarkan persitutuan itu narikot siapapun orangnya tapataridahumma rohana marsitutu di tonga-tonga di pergumulan tantangan kehidupan di tangiangta maka Tuhan akan menjawabnya pada waktunya sesuai dengan kehendaknya unang ganggu roham maulo naing sonakko sonang unang ganggu ido nadi pengok tuhita bohadu hita pataridahun rohana marsitutu di perdalanan ninggulut tahun pasahaton akka aha natabulus ini bukan persoalan apa jabatannya tapi bagaimana hatinya marsitutu rohita emosi rohita putus asa rohita ngayara hupa buat kita songuni adok sadaina setelah berpuluh tahun dan adong danak sahat tutonga-tonga ni keluargai balosima tangyang ninatai ali tu hapasah masa danak sisiak jolma petahu gabinna seorang do danahi ditikina marumur 4 tahun mangalop pamainatai di dapur Muhammad danak 4 tahun marmemiam balas rohana memereng omak na songoni mangalop pa la sitiu-tiu mapise rupani ibereng-bereng omak na mangalopay marikatika marak danahon sambil memereng omak nai songoni marhobas di dapur hape tersulat di barak danahi la sapak pisoi setabi jolok tubutuhan ni natai la sima parmatena gabi sisiak jolmado anak nai jalomak nai ma gabi kurban kesungguhan kita beda dengan rasa frustrasi kita disodo hita asa jaga asa jamot undang rupanya ala ni borakna ala di dok-dokna gabe apatis sita gabe pesimis sita
Bana susah rupiah dong do songono sadaina. Asal habis mar minggu songonon selalu di mana perpudi mulak. Itu di mana tual tari. Martangyang, ali Tuhan ala mau acik duhu hilala senna rupani. Asal mulak gereja. Sehingga jadi mana satu ngajum. Pai mahojol memulak. Baru rome mana tujulun martangyang. Ilipat tangan hudul ali Tuhan ala mau hacik duhu hilala sinna. Jadi heran ma kebersihan gereja, pegawai gereja heran nomor hudu hala inangon seterus sehali itik ma pas ipuri songonon ipuri mi na haro tangyang ni netuto ni naton ibege petugasima ali Tuhan ala mau hacik duhu hilala. Seterus me tangihon. Setiap minggu tangihon. Bahasa detik do imana songoni ali Tuhan ala mau. Roma petugas gereja masuk maswarana songonda bongor. Nanti malam saya jemput ina. Budari wala mau songoni marupani. Holanido budari wala mohna. Itor hatok nama inatai sah tujabu. Borngin nedang mau bagaimana? Tuhan agak gitu di Tuhan. Tuhan agak gitu di. So tinggal lapok indah. Jadi bodoh hitam mertangi yang sungguh-sungguh dari mulut kita, tapi tidak benar di hati kita. Alanido dipengot kita rogate martangi yang tahaburju homai. Jangan ada keraguan. Karena Tuhan akan menjawab pada atunya. Salinari. Jolma biasa do sielia. Sabakko dohot kita. Tidak ada kelebihan. Mula mardosa hita sabakko. Mardosa do imana. Ale marsigogo do imana. Marsitutu. Ujungna sahat pangiduanna tangyangna. Marsitutu mahita. Badalani hari-hari ni nguluta. Jala tapasahat marsitutu persolat itu tuhatai asa dipatuk dipergugui dipalua hita madalani hari-hari nguluta martangyang mahita